Baabu 8, dambugal jeetataɓal ngal, darsu en, hino yewta en al istiqamatu, fii ñiiɓugol non jooni. Feewa yetto, wona nunɗuɗo ka hoore rayuwa. Qala Allahu ta'ala, Alla daali, hey ko an Muhammadu, en fow naatuɗen ɗon, fastaqim, ñiiɓin ko wonaɗaa yeeteede kon, kama umirta, wano yamiriraɗaa non. Wa qala ta'ala, innal ladina, annde no ɓen, qalu, wi'uɓe, rabbuna Allah, thumma istaqamu, refti ɓe ñiiɓi ɗum, tatanazzalu, jippoto, alayhim, e dow maɓɓe, al malaikatu, malaikaaɓe ɓen, bi maana nde no ɓe wara ɓe. Alla takhafu, ɓe inna wonde wota on hulu, wala tahzanu, wota on suno, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum, ko menen wonno weldiɓe mon ɓen, fil hayati dunya wa fil akhirati, awa ka laahara men kadi. Wa lakum, no woodani on, fiha, ka laahara, ma tashtahi anfusukum, kala ko wonkiiji mon ɗin faalete, wa lakum fiha ma tadda'un. Nuzulan, ko jipporgal, min ghafurin, immorde ka o Allaajo yaafotooɗo, rahimin, yurmeteeɗo. Wa qala ta'ala, innal ladina, annde no ɓen, qalu, wi'uɓe, rabbuna Allah, thumma istaqamu, refti ɓe ñiiɓi mum, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Wi'ɗen no gasa woɓɓe goo wullitoto, ko fii honɗun waɗi Abdullahi Kala alaa firde o Qur'an? Ko waɗi ɗun, ko yo on anndu en firiino tafsirul Alqur'aana on, nde fof mayre tamaman. Kala faalaaɗo tafsiru mayre on yilto ton. Kala non halfere tawnde firo mayre on no metti fii, maa firo mayre on no metti yuɓɓindirde e halfere ɓaawore nden maa yeesore nden, nden halfere ɗon en firay. Kono ko tata ko wonaa ɗun, haray ko sabu ko tawi ko en tafsirun Alqur'aana on fii zerugol tammen on, hara o perdaali, o consomi, ko ɗun hatta firen Alqur'aana on. Kala non tawɗo mo heɓaali feere jentagol tafsir Qur'aana on, ɗun le miɗo yamiri fow ɗaɓɓugol tafsir Qur'aana, ko ɗun woni neene on. Jento. Kala tawɗo non heɓaali feere ɗun, mo waawi lannude ka contact téléphone ka mi jonni, 631 60 53 09, 668, même numéro, 657, même numéro, 601, même numéro. Maa o yaha ka email, ka Facebook, El Hadji Abdoulaye Kala@yahoo.fr. E wa an Abi Amrin, ndaaree ɗoo, si waawu on arii yeeso, haray ko Amru. Si waawu alaa, haray ko Umaru. Ko senndindiri Umaru e Amru, ko on waawu mo yi'uɗon non, parce que fof ko ayn waaliiɗo miimu ra. Ɗun ka Pular. Ka Arabu ko ayn miimu ra'u. Donc fof ko ni Umaru winndirte, ko ni Amru winndirte. Ko senndi ko on waawu yeeso ɗon. So on yi'ii waawu on yeeso, ko yo on anndu ko Amrin. Faamike ka? E wa qiila, wi'aama Abi Amru, Amrata, ko baaba Amrata on, Sufyaana bun Abdillahi, radiyallahu anhu, qaala, o maaki, qultu min, ya Rasulallah, qul li fil Islam, ɗo faalaa mi ari yaa tindinan ka Islam, qawlan, konngol ngol mi wowlata, la as'alu anhu ahadan, ngol tawata mi lanndotaako goɗɗo aduna, ghayraka, si wonaa an. Qaala, Nelaaɗo maaki, qul, wi'u, amantu billahi, summa staqim, refti ñiiɓaa e ɗum, tabitaa e ɗum. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala, qaala Rasulullah, maanaa wota on wonu yimɓe woɗɗondirɓe, wone yimɓe ɓadondirɓe. Wa saddidu, uddindiron jolɗe, uddindiranon haajuuji, aalegoy aransindiron. Wa alamu, faamon, annahu, ko woni, lan yanjuwa, daɗataa dey, ahadun, hay e gooto, minkum, e mon ɗon, bi ilmi, bi amali, sabu golle makko ɗen. Bi maanaa ko huulɗaa ɗa golli golle moƴƴi o, kanje tun ɗe yonantaa ma ko naata aljanna, si wonaa Allah yurme ma. Qaalu ɓe, ene, wala anta ya Rasulallahi, ene wonaa hay an Nelaaɗo, hay an waaloowo juulude ñalla hoorude itta sadaka bajjum, ene hay an golle maa ɗen dandataa ma? Qaala, Nelaaɗo maaki, wala ana, wonaa hay min o mo yi'uɗon. Ittee sikke goɗɗo goo. Illa an yaghmadani Rabbi, si wonaa, illa an yaghmadani Allahu, si wonaa Allahu o mutina lan bi rahmatin, sabu yurmeende, minhu, immorde ka makko, wa fadlin, e ɓural, on seno mi naata aljanna. Rawahu Muslim. Jaka e gollen golle moƴƴe, kono ta en hoolode kanje tun naada en aljanna. Sabu annde wallahi aljanna no satti piri, akhi. Noone ko annduɗaa a golli golle moƴƴe woo, ɓeydu. Ko ɗum waɗi so Qur'aani inni, "Fa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Rew Allah haa mayde nden tawe. Al muqarabatu ko wiyetee ɓattondirgol, al qasdu ko faanda alladhi ɗon, la ghuluwwa fihi, ko ɓattondiral ngal tata feƴƴita, wala taqsira raɓɓinɗinaaka. Ko ko hawri kon. As-sidadu uddugol haaju, wal istiqamatu ko ñiiɓugol, wal isabatu e tabutugol. Wal isabatu e tutagol. Wa yataghammadani, bi maana mutina lan, ay yulbisuni, o ɓorna lan yurmeende makko nden, wa yasturuni, o surra lan. Qala al ulama'u, joomiraaɓe gannde ɓen maaki, ma'na al istiqama, ma'na ko wi'etee ñiiɓugol feewa tabita, luzumu ko duumagol, ko waɗɗagol ta'atillahi e ɗoftagol Allah ta'ala. Qaala ɓe inni, wa hiya ɗum, min jawaami'il kalam, ko konngol jeyaangol e ɓurngol mooɓindirde, ɓurngol moftude, ko wi'etee ko ñiiɓugol feewa. Wa hiya nizaamul umuur, ko ngol woni yuɓɓoode fiyakuuji ɗin fow. Wa billahi tawfiq, ko Allaahu on jogii hawrondinal. Yo Allah hawrindin en e sawaaba moƴƴo, musiɓɓe julɓe, e denndanangal golleeli meɗen ɗin, e denndanangal konnguɗi men ɗin. Allahumma amiin.